Halo Google. Halo juga James, apalah arahnya? Loh, kok? Kenapa itu? Kok Google bisa bahasa Batak sih? Kenapa rupanya adong na salah? Kaget aja aku. Kok Google bisa bahasa Batak gitu pikirku. Iya, karena logatmu nampak kali logat Batak, kawan. Jadi aku bisa nanya pakai bahasa Batak aja ya? Boha ito, apalah aha ia na ro ah? Itu kutantang dulu kau, Google. Kutanya dulu kau bahasa Batak, ya. Bisa kira-kira apa persamaan manang aha ma tudos ni hata molo mate lampu di tonga borngin? Holom maripot-ipot. Bah, iboto ho do ate. Malo do ho bah. Olo bah, ndang songon ho. Saonari au manungkun da, aha ma molo didok sialap ikau? Sialap ikau, sialap ikau, sijemput sayur. I do nuaeng i. Boasa sijemput sayur? I do da, ala sialap ikau. Sala do ho. Sialap ikau i ma lidah manang na dila, nga diboto ho. Bah. I do ate. Nga huboto be. Makana unang anggap remeh ho tu au. Olo bah, ndang anggap remeh be au tu ho. Memang huboto ho do sude bah. Molo na Batak do ho, aha ma dalihan na tolu? Dalihan na tolu. Hubungan adat. Dalihan na tolu terdiri dari yang pertama hula-hula. Kalau dikatakan hula-hula, yaitu keluarga pemberi wanita, kelompok keluarga pihak marga istri. Yang kedua, boru. Boru merupakan keluarga marga laki-laki pihak penerima wanita. Yang ketiga, dongan tubu atau dongan sabutuha, yaitu teman semarga. Kaum kelompok yang satu marga, ya. Nah, ada falsafah orang Batak itu, dalihan na tolu, somba marhula-hula, elek marboru, manat mardongan tubu. Itulah yang saya tahu. Marga aha ma ito? Molo au marga Lumban Toruan. Marga Lumban Toruan do au ito. Masuk tu dia do Lumban Toruan ito? Molo Lumban Toruan antong masuk tu Sihombing siopat ama ma i. Olo, toho do ito. Sian dia diboto ho? Husungkun ma sian dia ma diboto ho. Molo na diboto ho do, angka aha ma i, ise ma i Sihombing siopat ama i? Silaban, Lumban Toruan, Nababan, dohot Hutasoit. Boh, malo do hape. Lumban Toruan aha ma ito? Lumban Toruan au, Lumban Toruan Hutagurgur. Jadi, Google, aha ma pesanmu tu au songon naposo halak Batak au? Kira-kira aha ma pesanmu tu au? Pesanku, na parjolo, unang maila ho gabe halak Batak, na paduahon, lestarihon budaya Batak i, i ma bahasa Batak.